Toi, t'en as marre des logos simplifiés ? Bah moi, ouais, et ça me rend fou. Alors aujourd'hui, on va inverser les règles, je vais créer un logo surcompliqué. J'ai choisi Ferrari, petite marque de voiture un peu connue. Vroom vroom, les grosses voitures. Moi, le premier truc que je vois, c'est qu'on a besoin d'un bien bel étalon. Ah, lui, c'est dommage, il a pas la bonne couleur. Ok, j'arrête les blagues. Moi, je suis pas là pour m'amuser, moi, je suis là pour changer le monde. Hop, je prends un étalon qui ressemble à peu près à celui du logo, je remove le background, je le place dedans, parfaitement, la patte avant, la patte arrière, je lui coupe sa grosse queue. Pour mieux la replacer ensuite, je lui en fais trois petites aussi, certaines personnes apprécieront et trouveront ça vraiment sympa. J'enlève celui de derrière, on est parfait, je prends un petit drapeau de l'Allemagne, parce qu'on sait que c'est les Allemands qui font les meilleures voitures. Hop, je le place tout en haut, le vert, puis le blanc, puis le rouge, on est nickel. Je me prends un petit bouclier, le petit bouclier est cool parce que j'enlève le milieu et hop, je ne prends que l'extérieur pour refaire ce blason absolument parfait. Oh, la feuille d'or, elle est parfaite, la feuille d'or, elle se place dans le bouclier. Je me dis, on va peut-être finir avec une petite typo sympa. Magnifique logo.